En Santiago de Compostela celebrouse hoxe a gala polo 25 aniversario da Asociación Galega da Empresa Familiar, un acto no que o presidente da Xunta destacou o enorme peso que este tipo de compañías teñen na economía galega. Alfonso Rueda subliñou que as empresas familiares representan máis do 80% do emprego privado e xeran máis do 85% da riqueza de Galicia, achegando máis de 40.800 millóns de euros ao PIB. O presidente galego eloxiou a labor destas empresas non só polo seu impacto económico, senón tamén pola súa contribución á proxección exterior da comunidade. Rueda comprometeu o apoio do seu goberno para seguir impulsando o crecemento deste tecido produtivo. Entre as medidas anunciadas destacan a reducción e axilización de burocracia, o reforzo do diálogo social e a mellora da formación para o emprego. Y creo que la empresa familiar, por muchísimas razones, y lo sabemos aquí y lo saben fuera, es Galicia calidad en estado puro. Por lo tanto, yo me comprometo a cuidar todo eso y a que en el Gobierno de la Xunta encuentren todos ustedes un aliado. Sé que es fácil decirlo aquí, es más complicado decirlo fuera. Yo intento decirlo aquí y fuera. Y después demostrarlo con nuestro día a día, y que no es otra cosa que darle facilidades a los que crean riqueza y crean empleo, que para eso estamos también en los gobiernos, o deberíamos estar. Creer que una sociedad polarizada, enfrentada unos a otros, que pierde mucho tiempo en discutir en cosas que o no deberían discutirse o deberían estar claras desde el principio, creer que eso es lo que tiene que hacer un gobierno, en mi opinión, es un error. Estoy seguro que, en la opinión de, no sé si todos, hablar siempre la totalidad, pero de la inmensa mayoría de los que están aquí. O presidente insistiu en que o apoio ás empresas familiares é clave para garantir o futuro económico de Galicia, pois, en palabras súas, os empresarios xeran riqueza, emprego e futuro.